Ena vola saka ni Joni ena kena wase saka e 11, ena tikina e 25. Kaya na iVola Tabu, sa kaya vua ko Jisu, ya vei Marica, o yau na vu ni tu cake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Tikina e 26, na nodra tikina, o ira era na bula tiko ga ena siga ena lesu mai kina ko Jisu. Ia ko koya yadua sa bula, ena bula tiko ga, ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Ni sa yadra ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou. Ko ni sa baci tiko rawa tale ena mataka talei edaidai, ena kena mai tomani tale tiko na noda veitalanoa ka veiwasei mai na vosa ni Kalou. Eda bula tiko ena dua na vuravura ni wawa, eda waraka tiko na nona lesu tale mai, se tadu lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, me mai kauti keda. Na provision e solia vei keda na Kalou meda wawa tiko kina, ya meda kana tiko ena vosa ni Kalou. Ya ga na gaunisala eda vakarautaki tiko kina ki na nona lesu tale mai na noda iVakabula. Ena vuna talei kina meu kidavaki kemuni tale tiko kina ena mataka nikua, ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda de rawa wale ga ni lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo nu rokovi, na Kalou e kilikili tale ga mo nu dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou ka sega tale e dua. Niu sa vakadinadinataki kemuni saka oti ena cakacaka ni veibuli, o kemuni ga na veibuli. Ena cakacaka ni neimami vakabulai na kawatamata ena delana mai Kalivari. O kemuni duadua ga niu a lili ena kauveilatai mai Kalivari. O kemuni duadua tale ga niu veisotavi tu ena neimami bula. Ena veigauna sa oti, ena bogi, me yacova tale tiko mai na kida ni mataka talei edaidai. Kemuni saka tale ga niu solia tiko vei keimami na inuinui me keimami vakacegu tiko ena vuravura keimami bula tiko kina. Ni dua na siga ko ni na lesuvi keimami lesu tale mai, mo nu mai kauti keimami me keimami laki bula ka tiko vata kei kemuni ka tawamudu ena dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa, na vutugu, sega kina na veitalanoa ca, me vaka e yaco tu ena vuravura keimami bula tiko kina ena gauna edaidai. Sa voleka sara na siga oya mo nu na mai kauti keimami kina. Taga nikua keimami lako tale mai vei kemuni ka vakatusai keimami ni keimami tamata bale ka keimami tamata ivalavala ca. Keimami kerekere tiko, Turaga, ena vuku ni neimami matavuvale tale ga, me keimami vosoti, me keimami vakasavasavataki ena nomuni dra, nomuni vosa. Vakarau tale me keimami na veiwasei kina, me vakani kina na lomai keimami, na neimami bula. Vakarautaki tale tiko ga kina kei na nomuni lesu tale mai. Keimami sa kerea na qasenivuli ni nomuni vosa, ya na Yalo Tabu duadua ga, me na mai tuberi keimami ka vakavulici keimami ena mataka edaidai. Nomuni vosa, nomuni Yalo Tabu tale ga, keimami sa kerekere kina ena mataka edaidai, me tuliraka na lomai keimami, vakarautaka na qele ni lomai keimami, me rawa ni lutu kina na nomuni vosa, basika kina na vua, ka basika tale ga kina na tubu. Vinaka vakalevu sara, Turaga, ni sa rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu ira luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai na mataka edaidai. Jisu na isoro, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka talei edaidai e dua na ulutaga talei e ka koto vaqo na kena rorogo: New Covenant and Eternal Life. Na veiyalayalati vou kei na bula tawamudu. Se meu biuta ena kena ibiubiu eda sa dau veitalanoa voli tiko mai kina: New Covenant and the New Covenant Promise, se Eternal Promise. E rau wase rua tiko ga na veika eda vakavulica tiko mai ena loma ni macawa oqo. Dua na New Covenant vata kei na kena ikarua ka vakatokai tiko na covenant promises. Ka dua vei ira na eternal life. Na noda lesoni ena mataka edaidai sa kerei de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena ivola nei Joni, ena kena wase e 11, ena tikina e 25 me yacova na tikina e 26. Kaya na tikina oqo, I am the resurrection. O i au na vu ni tucake tale mai na mate. And the life. I au tale ga na vu ni bula, i au na vuvu ni bula, i au na vuvu ni tucake tale mai na mate. I am the source of resurrection and I am the source of life. E kaya sobu o koya, he who believes in me will live even if he dies. Na ka e talei kina na ivola ni Joni oqo, o Joni vata ga ka vola na ivola ni Vakatakila. Kevaka sa dau matau na nomudou vakawilika na ivola ni Joni, Joni levu, o ratou na Joni lalai, vata kei na ivola ni Vakatakila, ko na rawa ni raica na nona dau matau toka o Joni me dau wase rua toka, bola rua toka, sai koya na ikumukumu tamata ena gauna ena lesu tale mai kina ko Jisu. E a o ira na bula tiko, ka vakatokai o ira na living saints, kei ira era na mate tu ena ibulubulu, ka vakatokai o ira na sleeping saints, se o ira na dead saints. I ke ena rua na tiki ni Vola Tabu oqo e mai bola rua toka kina ko koya. Tikina e 26 e bale ki vei ira era na mate, era mate tu ena siga ena lesu mai kina ko Jisu. Ka kaya kina i ke ko koya, he who believes in me, o koya e vakabauti au, ni bera ni lako sobu ki na ibulubulu, will live even if he dies. O koya ena bula ga veitalia ke sa lako sobu ki na ibulubulu. Dua na itukutuku vinaka oya. Ena tikina e 27. Kaya na tikina e 27, vosoti au, na tikina e 26. Ia ko koya yadua sa bula ka vakabauti au. E a baleti ira na living saints, se ira era na bula tiko ga. E kaya na ivola ni Vakatakila ena kena wase 7, ni o ira oqo na kedra iwiliwili e rauta ni 144,000. O ira oqo era na bula tiko ga ena siga ena lesu mai kina ko Jisu. E rogoca, kaya ko Jisu vei ira na tikina e 26, ia ko koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. E dua na itukutuku vinaka. Na veiwekani lomani, eda na vakadeuca sobu ena mataka tale edaidai e rua na vakasama bibi. Dua, sai koya na present eternal life, vata kei na kena ikarua na eternal life. E rua na kena iwasewase. Ia, na noda lesoni e bola rua ena dua tale na angle. Kau vinakata me rawa ni da tara mada na tikina oqo, eda na qai soloni rau vata na vakasama ena mataka nikua kei na vakasama baleti rau na rua na groups oqo ena mataka ni mataka. Mataka nikua, eda na tara mada ga me baleta na itukutuku koya e tiko ena noda lesoni. Ena Joni wase e 11, ena tikina e 25 kei na tikina e 26. Okay, mo vakamacalataka mada i mada oqo. Ena gauna ena lesu mai kina ko Jisu, na gauna e lesu mai kina ko Jisu, ena wase rua tu na tamata vakabauta ena gauna oya. E dua, o ira sa davo tu ena ibulubulu, kei na ikarua, o ira era bula tiko ga. Lako mada mai vata kei au ena imatai ni Cesalonaika na kena wase saka e 4, ena tikina e 16. Vica na ka taleitaki e tiko kina. Qo e dua na tikina ni Vola Tabu eda dau rogoca wasoma, e rogoca tale mada ena mataka tale edaidai. For the Lord himself will descend from heaven. Na Kalou vakataki koya, o koya na lako sobu mai lomalagi, with a shout, ena domo ni kaila. Na veiwekani lomani, na domo ni kaila oqo vei ira na tamata era bula tu ena gauna oya, ka ra sa ciqomi Jisu Karisito oti ena ka sa cakava oti ena vukudra ena delana mai Kalivari. Rogoca na rorogo ni shout oya, ena rogorogo vinaka ka talei ena lomadra. Ia vei ira o ira era sega ni solia na nodra bula se ra ciqomi Jisu Karisito ena ka sa cakava oti ena vukuda, ena delana mai Kalivari. Rogoca na veiwekani lomani, na shout oya ena vakavuleqa vei ira. Lako mada mai vata kei au, na via kauti keda ki na dua na itukutuku ka tiko ena ivola nei Emosi, me rawa wale ga ni da tagava na iyaloyalo e tiko ena tikina oqo ena siga na lesu mai kina ko Jisu. Lako mada mai vata kei au ena nomuni iVola Tabu, ena vola nei Emosi. Emosi ena kena wase 5. Da rogoca mada na cava e vakaraitaka vei keda na tikina oqo. Me veivuke wale ga ena noda raica na ka dina ena yaco ena siga na lesu mai kina, ena vuku ni shout oya, ena vuku ni kaila oya. Emosi ena kena wase saka e 5, rogoca meu wilika vei keda na tikina oqo ena mataka nikua. Ena tikina e 18, ka na tikina e 18, ena ca vei kemudou sa gadreva me yaco na siga i Jiova. E vakatalei vei na kena yaga vei kemudou? Na tikina oqo e tautauvata vata kei na Maciu wase 25, na imatai ni vosa vakatautauvata ena Maciu wase 25. Era laki waraka na tagane sa qai vakawati ka vakatakarakarataki tiko na nona lesu tale mai na noda iVakabula ko Jisu Karisito. Era laki waraki koya, ia era sega ni qualify. I ke, ka na tikina oqo, e ca vei kemudou sa gadreva me yaco na siga i Jiova. Keda kece na veiwekani lomani, eda gadreva kece me yaco na siga i Jiova. Ia rogoca, e sega ni da na qualify kece kina ena siga oya. Mataka nikua eda vulica tiko, eda qualify vakacava kei na noda sega ni qualify. Eda sa vakarawarawataka tiko na kena ivakamacala, na vakabauta e cakacaka. Na cava na vakabauta? Na noda vakabauta ni da sa vakabulai oti ena cakacaka ni vakacabo isoro sa mai cakava oti na Gone Turaga o Jisu Karisito ena 2000 na yabaki sa oti ena delana mai Kalivari. Ni o vakabauta oya, o na talairawarawa vei koya ena yavu se na motive se reason baleta ni sa cakava oti ko koya na nomu vakabulai. Ia na dua tale na iyaloyalo ni ko sega ni vakabauta ni ko sa vakabulai oti mai Kalivari, ko na cakava na nomu vakabulai. Kevaka o sega ni vakabauta ni ko sa vakabulai oti mai Kalivari, rogoca, na nomu vakabauta, na nomu talairawarawa, o na cakava mo ko vakabulai kina. And that's straight righteousness by works or works salvation. O ira oqo na veiwekani lomani, ka da rogoca tiko ena mataka nikua, era na vinakata tale ga na lesu mai Jisu. Ia ena sega ni vinaka vei ira na lesu mai Jisu. Baleta na ka era vakabauta e cala. Era vakabauta taucoko na tamata era gadreva na lesu mai e Jisu. Ia eda na wase na veiwekani lomani ena ka eda vakabauta. The substance of our faith, or the object of our faith. Me vaka au kaya tiko, o ira era na vakabauta, era vakabauta ni ra se sega ni se vakabulai oti mai Kalivari. Era na qai mai vakabulai oti ena nodra cakacaka kei na nodra vakabauta. Ia na veiwekani lomani, era dau vakatoka eso na dau ni Vola Tabu, ia na twin cab salvation. E soqoni vata na ka e cakava o Jisu Karisito mai Kalivari kei na ka era cakava. Na veiwekani lomani, ia na mataqali vakabauta se na ivakavuvuli rerevaki. Kena ikarua, na veiwekani lomani, era vakabauta ni da se bera ni vakabulai mai Kalivari, na mataqali implication oya, era vakabauta o ira na nodra vakabauta kei na nodra talairawarawa era vakabulai kina. Na veiwekani lomani, ia na salvation by works. O ira oqo era na sega ni qualify. Dina ga ni ra waraka kece tiko o ira na lesu mai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka kaya tiko na tikina oqo, ena cava e kemudou sa gadreva me yaco na siga i Jiova? E vakatalei vei na kena yaga vei kemudou? Na siga i Jiova e butobuto ka sega ni rarama. Na siga ya, na veiwekani lomani, ena vaka e sega ni dua na siga vinaka vei ira. Ka na tikina 19. Sa vaka na tamata sa drotaka na laione, ka sa tavaki koya e dua na pera, se curu ki vale ka ravita na lalaga ena ligana ka kati koya na gata. Na gauna ena rorogo mai kina na domo ni rorogo ni shout oya, nanuma, oqo e kaila tu ko lomalagi. Na oba, na oba, na oma vakaoba ni agilosi. Sega ni rawarawa na siga oya. E kaya tiko ke o Emosi, na siga ya, na siga sega ni rarama, na siga e butobuto. Ena butobuto na siga oya vei ira na tamata era sega ni ciqomi Jisu Karisito ena vuku ni ka sa cakava oti vei keda ena delana mai Kalivari. Na veiwekani lomani, ena butobuto vei ira na siga oya. Ia vei ira sa ciqoma ka ra vakabauta ni ra sa vakabulai ena cakacaka ni vakacabo isoro sa mai cakava oti ko Jisu Karisito mai Kalivari, na siga ya, na siga ni rarama vei ira. Na veiwekani lomani, ke o se sega ni se ciqomi Jisu Karisito, na ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta, ena nomu ciqoma ni sa cakava oti vei iko ko koya na bula tawamudu. Noutaka na tikina ni Vola Tabu oqo, 1 ni Joni, wase e 5, ena tikina e 11. God has given us eternal life. Na Kalou sa solia oti vei keda na bula tawamudu. Sa vo ga mo ciqoma na bula tawamudu. Ia mo ciqoma na bula tawamudu, mo ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta. Ka kaya tiko na tikina oya, na bula tawamudu sa tiko duadua ga vua na Luvena. Ia na point i ke, God has given us eternal life. Sa soli oti. A vo ga mo ciqoma ena vakabauta. Ia na nomu ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Na mataqali vakabauta oya ena talairawarawa. Ko na talairawarawa ki na nona ivunau, ko na talairawarawa ki na nona vosa. Sega ni ko talairawarawa mo ko vakabulai kina. Nanuma, o iko sa vakabulai oti. Ko talairawarawa ga ena yavu baleta ni ko Jisu e vakabulai iko. Dua na kena illustration au dau vakayagataka vakawasoma tiko. Au biubiu dua na italanoa oqo, baleta au a veiqaravi tu vakaitalatala mai na Yatu Yasawa. Au lesu mai na Yatu Yasawa, donuya na yanuyanu o Vomo Sheraton. Au mai luvu toka na maliwa ni Vomo Sheraton vata kei Lautoka, na maliwa oya. Ena kaukauwa ni cagi kei na ua. Oti, na veiwekani lomani, lako sara yani e dua na noqu itokani me lako yani ena wavu mai Lautoka. Raici koya ni ra sa sinai tu ena wavu mai Lautoka, o ira na sotia, o ira na nevi kei na tamata. Era sa vakararai tu yani vaka oqo ki na vanua e tiko mai kina, na vanua au luvu tiko kina. E rawa ni raica na ligaqu ni sa tayaloyalo tiko na noqu kere veivuke. Taroga sara na noqu itokani oqo vei au. A cava o raica tiko? Sega, o brother Dau e lesu tiko mai Ciwa, mai na yatu Yasawa, mai luvu koto. Keimami sa tovolea vakavica, voleka ni memi luvu keimami lesu mai. A mani kerea ko koya se rawa ni soli vei koya e dua na waqa me cicivi au. E vosota yani o koya, e bolea na mate. Taura o koya na risk ni mate. Lako yani o koya, lai tomiki au mai, kauti au mai ena dela ni wavu, mai Lautoka, mai dua na neirau masu, keirau sa veitalatala. Dua na siga, a qiri tu yani o koya vei au. E brother Dau, au dau rogoca ni iko dau tayaya. Iko dau caka katokau, dau ceuta na katokau. Ia na noqu isolisoli oya, au dau sisivi. Au kerekere e rawa ni ko taya mada mai vei au e dua e vakamau tiko na lewe. O io. Dua na ka na levu ni noqu marau meu cakava, meu talairawarawa ki na ka e vinakata ko koya vei au. Baleta na cava? Baleta ni a vakabulai au mai. Au sega niu na talairawarawa vei koya meu vakabulai. Sega. A vala oti a veivakabulai. E kamikamica ka talei ga vei au niu qai raica mada ga na nona naba. O, a rawa ni tabaka cala tale na button ni talevoni na noqu via vosa vei koya. Ena levu ni noqu marau niu raica ni basika mai na nona naba ni talevoni. Na veiwekani lomani, na cava e biligi au? E biligi au a veivakabulai ka valata vei au. Na levu ga ni qiri e qiriti au mai kina, au na taleitaka meu raica na ka e vinakata ko koya meu cakava vei koya. Au na talairawarawa tiko vei koya ena gauna cava ga. Siga, bogi, se gauna cava ga ni nona qiri mai, au na ciqoma na nona talevoni ena marau kei na reki. O, sa na yacovi ira na lewe ni noqu matavuvale ni qai raica na marama na watiqu. Ei, o brother ka nona talevoni. Ena cici vaka yani vakatotolo vei au. Na cava e biliga kece tiko na ka oya? Na nona veivakabulai. Na veiwekani lomani, e vaka koto oya na iyaloyalo eda tara tiko ena mataka tale edaidai. Na nona veivakabulai na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia na ka e dodonu meda vakabauta o keda. E dodonu mo ciqomi Jisu Karisito kina. Nanuma tiko na tikina ni Vola Tabu oqo, matai ni Joni, wase e 5, ena tikina e 11. Ka tiko na tikina e 11, God has given us eternal life. Na Kalou sa solia oti vei keda na bula tawamudu. Ia na bula tawamudu oqo sa tu ga vua na Luvena. Tikina e 1, wase e 5, tikina tiko ga e 1. Ka na tikina oqo, ia ko koya sa vakadinata ni o Jisu na Karisito, sa vakasucumi koya na Kalou. Ena vanua e basika mai kina na veivakasucumi ena vakabauta. Koya e vakabauta ni ko Jisu na Karisito, ni ko Jisu na Mesaia, ni ko Jisu sa cakava oti na cakacaka ni noda vakabulai ena delana mai Kalivari. Ni ko vakabauta. Nanuma na noda tikina ena mataka edaidai ka tiko, I am the resurrection and the life. He who believes in me, o koya e vakabauti au. Na veiwekani lomani, cava da vakabauti Jisu Karisito kina? Ni o koya na vu ni tu cake tale mai na mate, o koya na vu ni bula. Na nona mate kei na nona tu cake tale mai na mate, ena ka mo vakabauti koya kina. E sega ni rogoca, na veiwekani lomani, ena mataka nikua. O koya e sega ni mate ena vukuna. E sega ni tu cake tale ena vukuna. O koya e mate ka tu cake tale ena vukuda. Ia na ka e dodonu me daru vakabauta. Ni da vakabauta ka da vulica tiko ena mataka tale edaidai, ena yaco mai na gauna ena lesu mai kina ko Jisu, ko na nona mate kei na nona tu cake tale sa na yaco vei keda. Rogoca, ka tiko na tikina e 25, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even if he dies. Keda sa mate, rogoca, eda lako sobu ki na ibulubulu, ena vuku ni noda ivalavala ca. Eda mate ena vuku ni noda ivalavala ca. O Jisu tale ga e mate ena vuku ni nona ivalavala ca. Ni noda ivalavala ca ka mate kina ko Jisu. Ena gauna e tu cake mai kina ko Jisu, e tu cake ena nona ivalavala dodonu. Ia na e tu cake oya ena noda o keda. O keda tale ga eda na sega ni tu cake ena noda ivalavala dodonu. Eda tu cake ena ivalavala dodonu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. O koya edaru vakabauta ni daru vakabulai kina. O koya na ivalavala dodonu oya, na righteousness oya. Koya e kaya kina ko Jisu, vakaraitaka o Jisu, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. O koya na yalododonu ya koya eda tu cake mai kina mai na mate. Eda sega ni tu cake mai na mate ena noda ivalavala dodonu o keda. Rogoca meu cavuta tale, eda na lako sobu ki na ibulubulu ena vuku ni noda ivalavala ca. Vaka tale ga kina o Jisu. O Jisu e lako sobu ki na ibulubulu ena vuku ni noda ivalavala ca. E tu cake tale ko Jisu mai na ibulubulu ena vuku ni nona ivalavala dodonu. O keda eda na tu cake mai na ibulubulu, qo na vanua vakaririva, qo na vanua e levu era vakacalakataki tu kina ena gauna edaidai. Eda na tu cake mai na noda ibulubulu ena vuku ni nona ivalavala dodonu o Jisu. Sega ni noda ivalavala dodonu. Ni da vakabauta tiko na works salvation, baleta ni da sega ni vakabauta na ka sa cakava oti ko Jisu, mate kei na nona tu cake tale mai na mate. Rogoca na veiwekani lomani, o na vakatavuvulitaka ni nomu mate kei na nomu tu cake tale, ia na nomu ivalavala dodonu. Sega, na veiwekani lomani. Na noda ivalavala dodonu na isulu qeleqelewa. Ena noda ivalavala dodonu. Dina ga ni da cakava na ka dodonu, ni veiliutaki kina na Yalo Tabu, e se sulu qeleqelewa tiko ga ena mata ni Kalou. Qo na veiwekani lomani, eda na mai wase rua kina ena siga ena lesu tale mai kina ko Jisu. Dua na kena iwase, ena siga ena lesu mai kina ko Jisu, koya eda rogoca tiko ena vola nei Emosi, ena shout oya, ena domo ni kaila oya. Era na veiciciyaki, baleta ni ra sega ni vakabauta ni o keda sa vakabulai oti ena cakacaka nei Jisu ena delana mai Kalivari. Ia na vuna na veiwekani lomani, era na veiciciyaki kina. O ira era rogoca na shout ena siga oya, na domo ni kaila ena siga oya. Ka tiko na tikina oya, "For the Lord himself will descend from heaven with a shout." Ena domo ni kaila. Ena kaila ya era na veiciciyaki kina, ena lewa na tani. Dou mosi vei au na tiki ni gauna oya. Baleta qo na vuna na veiwekani lomani. Baleta na matavuvale. Me dou veiciciyaki vakamatavuvale. Ena siga oya, ni dou sa rogoca na shout. Na shout oya, ena domo bula kina na yalo ni tamata e sega ni se solia, se ciqoma, ni da sa vakabulai oti ena cakacaka ni veivakabulai e cakava o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Me ra cici na gone, me ra cici na tuaquaqua, o ira na qase, o ira na cauravou kei ira na goneyalewa, na saravou, na veiwekani lomani, ena nodra vaqara bula ena siga oya. Qai kaya tiko o Emosi, era na sega vakadua ni kunea na bula. E vaka e dua na tamata e drovaka na laione, qai tavaki koya mai dua na pera, qai cici ki vale me via vuni na loma ni vale, qai kati koya mai na gata. Ena sega na dro bula rawa ena siga oya. Nikua, na veiwekani lomani, na siga vinaka me da dro bula kina, me da lesu totolo vua na Kalou. Rawarawa, ciqomi Jisu Karisito ga ena vakabauta ni o koya sa cakava oti vei iko na cakacaka ni nomu vakabulai. Simple. E rawarawa, na veiwekani lomani. Sega ni dredre. Rogoca meu wilika sobu na ka e kaya sobu na vola nei Cesalonaika oqo. Vakaraitaka na tikina oqo, "For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, domo ni agilosi, and with the trumpet of God, kei na domo ni davui, na veiwekani lomani. Na siga oya e sega, a rauta me kaya kina ko Emosi, e sega ni siga rarama. A siga oya na siga butobuto. Kau kaya tiko, ena butobuto vei ira na tamata era sega ni ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta. Ia ena siga rarama, ena siga marautaki, ena siga taleitaki vei ira era ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta e talairawarawa. Rogoca meu wilika sobu, kaya sobu na tikina oqo: And the dead in Christ will rise first. O ira era mate, o ira sa ciqomi Jisu Karisito oti me nodra Turaga ka nodra iVakabula, era vakabauta ni ra sa vakabulai oti ena ka sa cakava oti ko Jisu ena delana mai Kalivari. Ka tikina oqo, ira sa mate era na bula mai, era na tu cake i liu. Keda da bula tiko, ena imatai ni wasewase, koya e tiko ena noda lesoni ena tikina e 25. He who believes in me will live even if he dies. Dina ga kevaka sa mate, ena bula tale mai o koya mai na nona mate. Na mate, na veiwekani lomani, e dua ga na interval, e dua ga na break, e dua ga na vakacagicagi vei ira na tamata era sa ciqomi Jisu Karisito oti me nodra Turaga ka nodra iVakabula. Na gauna ena lesu mai kina ko Jisu, ena mai kauti ira ena vanua era break tiko kina, vanua era vakacagicagi tiko kina, vanua era interval tiko kina. Rogoca meu wilika sobu na tikina e 17. Then he who are alive. Ena ka e kaya na tikina e 26 ena noda lesoni. Ia ko ira era bula tiko and remain shall be caught up together. Keda na tomani ira, o ira era mate, ka ra sa tu cake tale mai na mate, era na liu o ira e muri e dakudra ko keda eda bula tiko, ka da sa ciqoma na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Rogoca na ki ke na ka ko vakabauta. Eda na vakabauta taucoko, me vaka e kaya tiko o Emosi, kaya tale tiko ga na Maciu na kena wase e 25. Eratou lako yani na 10 na yalewa oqo, ko lialia kei maopo, me rau laki waraka na nona lesu mai na noda Turaga kei na noda iVakabula ko Jisu. Erau laki waraka ruarua. Nikua eda namaki kece tiko ki na nona lesu mai ko Jisu. Ia eda na sega ni qualify taucoko ena noda vakabauta. E noda vakabauta, na veiwekani lomani, na noda qualify taki e vakatau ena ka ko vakabauta. Ena ka e vakasinaita tu na Maciu, Marika, Luke kei na ivola i Joni. Ena ka e dodonu mo ko vakabauta. Na kosipeli. The new covenant. Eda vulica tiko ena mataka nikua na eternal life. Mo marautaka na eternal life. Na siga na lesu tale mai kina ko Jisu, mo ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta. Mo ciqoma ni ko Jisu sa cakava oti na nomu vakabulai. Ena vuna e vakatokai kina ko Jisu is the Savior of the world, baleta ni cakava na noda vakabulai. Ia kevaka e sega ni cakava na noda vakabulai, ko cei tale me na qai valata vei keda? O iko, o talatala, na lotu, na nomu talairawarawa, na nomu vakabauta, na veiwekani lomani, e sega. Sega tale ni dua na yaca ena ruku i lomalagi e yaco rawa kina na bula. Yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Rogoca meu biuta sobu, meu mai tinia na noda lesoni ena mataka tale edaidai. Lesu tale ki na noda lesoni e cake. And everyone who lives, e au ira na bula tiko ga, and believes in me. Da sa mai wase i ka. Ena siga na lesu mai kina o Jisu, vei ira taucoko era na bula tiko, o ira ga era vakabauti Jisu ena ka sa cakava oti vei keda, e nodra tiko na tikina oqo. And everyone who lives and believes in me will never die. Era na sega ni tovolea na mate. Baleta na cava? Baleta o Jisu sa tovolea oti na mate vei ira. Ena vuna era na sega kina ni tovolea na mate. Sega ni tovolea na mate me baleti ira. No, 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 no. Era sega ni tovolea na mate baleta ni ko Jisu sa tovolea oti na mate ena vukudra. Ia na ka era vakabauta. Ia na ka e kaya tiko na tikina oqo, and everyone who lives and believes in me. Makataka vakavinaka na tikina oya. Ia o ira ka vakatoka tiko na iVola Tabu, ni wilika nomu iVola Tabu ena ivola ni Vakatakila, ko na raica ni vakaraitaka toka na iVola Tabu, Vakatakila na kena wase e 7 ena tikina e 4. O ira oqo na kedra iwiliwili e 144,000. 144,000. O ira oqo na living saints. O ira oqo era na bula tiko ga ena siga ena lesu tale mai kina ko Jisu. O ira na sleeping saints, o ira era mate ka davo tu ena ibulubulu, ka ra vakacagicagi tu ena ibulubulu. Na veiwekani lomani, o ira oqo, ni wilika na nomu iVola Tabu ena ivola ni Vakatakila na kena wase e 7 ena tikina e 9, na kedra iwiliwili e sega ni tukuni rawa. E wili kina ko Atama ena iwiliwili oqo. E wili kina ko Tevita ena iwiliwili oqo. Era sa davo tu ena ibulubulu, era vakacagicagi tu ga kina, ka ra waraka tiko na siga talei ena lesu tale mai kina na noda iVakabula ko Jisu Karisito. O na veiwekani lomani, me mo tinia, nomu matavuvale kei na noqu matavuvale e ka bibi ena lesoni oqo. Me kua ni daru vota lutu kei na ni daru matavuvale ena nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rogoca, kevaka o vakarorogo tiko mai ena mataka tale edaidai ka ko waraka tiko na lesu mai Jisu, totoka, uasivi, cecere, lagilagi oqori. Ia rogoca, na cava na yavu ni nomu wawa? Na cava ko vakabauti Jisu Karisito kina? Ena vakatautaki kina na dei ni nomu wawa kei na yavalati ni nomu wawa, me vaka e kaya tiko e Emosi oya. Na siga ni noda wawa e vakatalei vei na nomu waraka me yaco na siga i Jiova. A cava tale ko sa qai veikadayaki kina? Ko namaka me yaco na siga i Jiova, ko sa qai veikadayaki, ko sa qai veiciciyaki. Na veiwekani lomani, baleta na ka eda vakabauta. Na tatau ena lesoni ena mataka edaidai, meda vakabauta ni o Jisu sa cakava oti na cakacaka ni noda vakabulai. Ia ena sogosogo kina, ena sogota kina na noda dau via vakadewataka ni da vakabulai na noda vakabauta, da vakabulai na noda cakacaka, da vakabulai na noda lotu, da vakabulai ena noda ivalavala dodonu. Sega ni kena ibalebale ni sa biawa kina na vakabauta, sega. Vakabauta e tiko ga kena itavi. Na cakacaka e tiko ga kena itavi. Na sokalou e tiko kena itavi. Sega ni nodra itavi mera veivakabulai. Qori a itavi nei Jisu. A itavi koya eda tarau ni valata. Noda vakabauta, noda talairawarawa, noda sokalou mada ga e tarau ni da valata ko keda. E valata vei keda Yalo Tabu. Ena vuna e solia mai kina na Kalou na Yalo Tabu me mai valata vei keda ni da tamata vakaloloma, ni da tamata bale, ni da tamata da ka wale. Nanuma, kaya vei keda sinai ena iVola Tabu na keda ivakamacala. Eda vaka wale ga na kabukabu ni mataka. Eda vaka wale ga na senico. Se rau ga mai laki vuca lesu tale yani. Ya na keda ituvaki na veiwekani lomani. Ena vuna solia mai kina na Kalou na Yalo Tabu me mai vukei keda ena kena vakarautaki na noda bula. Na Yalo Tabu ena laveti Jisu tiko ga. Noda tikina tale oya. Cakacaka wase 1 na tikina e 8. Sa lako mai na Yalo Tabu, na Yalo Tabu ena qai tukuni au. Ena vakaraitaki au tiko ga vei kemudou. Ko oqo na ka eda vakarautaki tiko kina, kei na nona lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku ena mataka edaidai. Dua la ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, vinaka vakalevu na nomuni mai vosa rawa tale vei keimami ena mataka edai. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu Turaga ni ko ni na tiko vata kei keimami kei neimami matavuvale. Vukei tiko neimami matavuvale. me keimami kakua ni na voto lutu ena veivakalougatataki levu ko ni na kauta mai ena siga ko ni na lesu tale mai kina. Vinaka vakalevu sara Turaga, me sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro e neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Au vakabauta ni dodonu meda vakavinavinakataka tale na Kalou, PTL, ena nona rawa ni mai vosa tale vei keda ena mataka nikua, ni se bera ni yaco na gauna ena lockdown kina na vosa ni Kalou, me vaka e kaya vei keda na ivola ni Emosi na kena wase saka e 7. E yaco na gauna ni dausiga, sega ni dausiga ni viakana se viagunu, na dausiga ga ni noda vakasaqara na vosa ni Kalou eda sa sega ni kunea. Nikua eda sautu tiko ena kena rogoci na vosa ni Kalou vakauasivi ena vatavata ni veiqaravi ni First Light Gospel Ministry. Meda mai rogoca tiko kina e vica na veika bibi ena kena vakarautaki tiko na bula kei na nona lesu tale mai. Niu sa vakavinavinakataki tiko na viewers ena taudaku kei Viti, kei kemuni na dau vakarorogo ena noda vanua lomani qo Viti. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na dau sema online tiko mai na talevoni, vinaka vakalevu na nomuni dau vakatara tiko me vosa tiko vei kemuni na Kalou. Na totolo ni ko ni dau rogoca ni sa taqiri nomu talevoni, vakusakusa mo tara, baleta ni ko na via rogoca kina a itukutuku me baleti koya, koya e vakabulai keda ena delana mai Kalivari. Ni vakavinavinakataki tale ga na veimasulaki tiko mai. Na turaga e vosa tiko yani qo vei kemuni, e turaga bale tale ga, e tamata ivalavala ca. E gadrevi tiko me dau masulaki tiko mai ena veigauna taucoko. Eda tamata ivalavala ca, sega ni dua na tamata e yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na nomuni veimasulaki, na kena masulaki tiko na veiqaravi, na itukutuku, meda kerea vata tiko vua na Kalou, me solia tiko vei keda na Kalou na itukutuku meda vakani tiko kina ena veimataka. Niu sa vakavinavinakataki tale ga vei kemuni na dau vakau sede tiko mai ena kena top up tiko. Kua ni leqataka kevaka o sega ni vakauta mai e dua na sede. Kua ni leqataka oya. Na Kalou ena vakayagataki ira tiko ga o ira eso e tiko vei ira me rawa ni ra veivuketaka tiko na kena toso tiko na noda veitauraki ena nona vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu sara, me yacova na mataka ni mataka ni moce ni vakacegu, ni kalougata saka tiko.